Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بوجود سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأزهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام أبرقت النور نجم القمر. فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يوحى بها ذنوبنا الصغير والأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد، على سيدنا محمد، على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائما متلازما إلى يوم المحشر. فقد قال تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال أيضا: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه كان الله سيسره يسيرا ودخل الجنة برحمته. قالوا: يا رسول الله. قال: تعطي من حرمك وتصل من قطعك وتعفو عمن ظلمك، إذا فعلت ذلك يدخلك الله الجنة. رواه الطبراني والحاكم. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، ونعوذ بذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat mengabulkan hajat sahibul bait dalam acara peringatan tentang lahirnya kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat kita hadir di tempat ini, mudah-mudahan kita nantinya di hari kiamat mendapatkan syafaatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan pula kita diberikan syafaat di ketika kita mati mendapatkan husnul khatimah. Amun di alam barzah batamu malaikat Mungkar Nangkir, mudahan dapat syafaat, mudahan barataan husnul khatimah, mudah-mudahan dapat berkatnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak kita, jurut kita sabarataan, amin ya rabbal alamin. Para hadirin rahimakumullah. Sudah kita ketahui Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan di bulan ini. Dalam riwayat mengatakan, di ketika Rasulullah dalam kandungan itu, mama Nabi kada merasa uyuh dan lamah. Dalam kisahnya, riwayat Habib Ali Sabil Maulud, siqala wala ilala, berat tidak, sakit kada. Nah, ini itu suatu kanapa? Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, nurun ala nur, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di dalam riwayat, di ketika Rasulullah di dalam parut uma itu saban bulan uma Nabi didatangi nabi-nabi. Ada Nabi Nuh, Nabi siapa-siapa, ulun kada hafal kisah. Mengabarakan bahwa engkau sudah, engkau ini adalah mengandung Nabi Muhammad, Nabi yang dinanti, Nabi yang rahmat lil alamin, gitu. Nabi Adam datang jua. Nah, alhamdulillah. Mudahan malam ini datangan jua bubuhan-bubuhan nang disayangi Allah Ta'ala nitu. Inya katuju mulutan ini. Ya kan? Kita kada melihat dah, banyak urang-urang datangan. Kita kada melihat, malaikat datang, ya kan? Nah, kanapa? Karena malaikat itu salawat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Itu kisah. Di dalam riwayat pulang, di ketika Rasulullah dalam kandungan nang hamuk siapa? Iblis laknatullah alaih. Karena iblis kada katuju. Jadi urang salawat iblis kada katuju, kapanasan ya. Lah, nah, kamudian iblis hamuk. Kanapa jar setan hamuk iblis? Bos, bos. Kenapa hamuk, bos? Lamari dah bayu untuk lain lah. Lain. Nah, kenapa hamuk nih? Oh, jar kada tahu. Muhammad sudah dimuliakan umanya. Dia akan membawa agama benar. Dia akan membawa agama-agama pilihan Allah. Muhammad itu aman ada arti. Dia akan mengubah agama nang kita rusak, nang kita macam-macam iblis, diwujudakannya kaina. Nah, itu. kan, nangis iblisnya. Nah, itu. Kemudian, ya kan? Nah, di ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, Nabi, uma Nabi kada uyuh, kada lapah, kada sakit. Nah, tahu am tu takuni binian baranak tu, "Oi binian, kaya pian baranak sakit kah nyaman kah baranak? Oi, sakit kah baranak?" "Bih, kada," jar. "Sakit kah kada kah?" "Bujur, sakit, tapi kada jara." Nah, jawabannya, ya kalo. Ai. Aduh, karena itulah kita anak disuruh bakti lawan kuitan. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Jangan kau katakan ceh. Nah, dahulu sahabat Nabi. Sahabat Nabi kalo kisahnya. Hah? Nah, mandangar anak baislam, umanya kada handak makan. Coba ikam. Kada handak makan, sarik, jar umanya. Nah, jar Rasulullah, tatap ikam gauli uma ikam nitu, jangan kau sariki. Sedangkan uma kita Islam ni, uma sidin ni kada Islam, manangati pulang lah umanya, anaknya baislam. Akan tetapi Rasulullah tetap menyuruh, "Wahai si fulan, engkau tetap bagus lawan mama ikam, walaupun inya dapat balum baislam." Apalagi mama kita orang Islam, mama kita itu orang-orang balum Islam, hidayah Allah Ta'ala. Uma kada makan lagi nu, para hadirin rahimakumullah. الجنة تحت أقدام, rancak nang itu. Surga di bawah telapak kaki ibu. Bagaimana kita mulianya, tetap uma kita tetap dimuliakan. Jangan sampai uma kita sakit hati. Wallahu a'lam, itu aja. Nah, harus dibacanya pulang. Nah, kemudian dalam riwayat Maulid Dibai nang dibaca di فاهتز العرش طربا واستبشارا. Di ketika Rasulullah lahir, air aras berguncang. Aras berguncang kehimungan. Aras berguncang kehimungan karena Nabi lahir. Ya kan? Apa semuanya? وضجت الملائكة. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة. Kursi bertambah haibah, bertambah haibat. Malaikat-malaikat itu membaca سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. وضجت الملائكة, gemuruh malaikat membaca tasbih. Nah, ada kisah Habib. Ini sebelah sedikit. Habib itu diundang orang, undangan seluruh Indonesia termasuk sidin ke Makkah. Sampai ke Makkah, sidin masuk ke dalam Baitullah. Nah, di undangan resmi. Jadi waktu itu kada nyambat Habib lalu lah. Sidin masih sudah meninggal jua. Wali sidin itu. Karamat sidin luar biasa. Nah, ada tuh karamat sidin, wali sidin itu. Masuk ke Baitullah, ulun takuni, "Beb, pian doanya napa masuk ke Baitullah nintu?" "Unda mendoakan supaya umat untuk Rasulullah." Aku mendoakan umat Rasulullah. Nah, itu orang wali, orang wali ini rahmat. Urang doakan salamat sakampungan, ni kada ikam katulahan, jangan gitu, kada boleh katulahan terus kan jadi wali. Urang jadi wali itu rahmatan lil alamin, buntung ai, jangan sampai urang katulahan lawan pian. Ilmu jalal tu jadi pakai, manjamal haja. Urang musuh kita, jangan doakan sakit, doakan mudah salamat barataan. Itu wali kamal ngarannya. Mun wali jalal nitu katulahan surang, kasihan urang, ya kalo? Hah? Semua tu Nur Muhammad kalo? Nah, Haji Nur Muhammad, semuaan salamat barataan. Walau kaya apa jahatnya urang, jahatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di ketika kita ambil sejarah, di ketika Nabi kita disakiti perang Uhud ngitu, Nabi nah, sidin nah kena. Padahal sudah baju wasi kisahnya. Ini baju wasi sudah. Tapi ngaran tumbak tu gencang, tang, patah gigi sidin. Mun pedang ha kawa, ini nah pedang, teng, kada sini tu. Amun tumbak nang itu, nang ai. Ini nah sidin nah sudah belapis wasi Nabi tu, baju sidin, tang. Nang ngaran gencang tumbak itu nah, gigi Nabi patah. Alis Nabi badarahan, mumui darah Rasulullah. Fatimah tu. Nah, tapi Nabi doakan, "Ya Allah, mudahan urang ini Islam." Hah? Doa Nabi perang Uhud itu. Akhirnya Wahsy beislam kada? Beislam. Abu Sufyan pun, Khalid bin Walid pun beislam pulang. Khalid bin Walid tuh, perang itu Khalid bin Walid, membuat orang kafir tuh Khalid bin Walid, mantap. Khalid bin Walid nang ini nah, mantap mau Islam tuh. Tapi akhirnya Islam. Di ketika Khalid bin Walid beislam, ada jimat sini. Jimat sidin itu adalah rambut Rasulullah. Terkena Khalid bin Saifullah, panang Allah. Coba Islam sidin. Ikrimah anak Abu Jahal, Islam jua. Suhailin banyak itu. Nang di parang nang mausihi Nabi itu doakan Nabi baiman, baiman, baiman. Asa panjang umur. Lalu malaikat turun dari langit, "Ya Muhammad, urang kafir manyakiti engkau, engkau disakiti, bahkan kau dibunuh akan orang dari kada kota Makkah. Bagaimana kami hampasi gunung?" Jar Rasulullah, "Jangan pun. Aku diutus rahmat." Di ketika sidin gigi badarah itu doakan apa? Mudahan urang tu Nabi. Gigi badarah, lah muha badarah, mandoakan urang baiman, ada urang kaya itu. Akhlaknya, akhlak Rasulullah sayangnya. Gigi badarah, ni nah musuh ni mantang ni, doakan dan urang salamat, mudah dapat hidayah. Cuma ya Allah, wa innaka la'ala khuluqin. Allahumma shalli wa sallim. Inilah Nabi Muhammad yang kita cintai. Mudahan kita selamat barataan. Ya kan? Nah itu, kita ni semua Islam ni jangan musuh-musuh. Doa, doa, ya lah, itu tanda urang wali. Rahmat lil alamin ngarannya. Aduh, mudahan selamat barataan. Nah, kemudian apa sama kita deh? Lalu Bib jar ulun, kanapa pian Bib? Jadi jar Habib tadi, aku nang mendengar suara malaikat langit nah mambaca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar sidin. Ini talengku saksinya sidin. Nah, Habibnya meninggal sudah. Itu makanya kada usah sambat. Ya kan? Nah, bujur berarti. Jadi di ketika Rasulullah lahir itu, malaikat badajatil malaikat tahlila wa tamjida wa istighfara. Bujur itu maksudnya. Nah, kemudian setelah Nabi kita lahir, Nabi kita lahir sudah bersunat. Kenapa? Supaya urang jangan melihat auratnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus lah. Nah, di ketika Nabi lahir, setan-setan kada kawa lagi naik ke langit. No. Kenapa? Karena bila naik ditimbak urang lawan bintang, itu di antaranya. Kemudian Ka'ab Ahbar mengata, aku melihat dalam kitab Taurat, Nabi Musa dihabarakan waktu lahirnya Nabi Muhammad, bintang itu timbul. Apabila bintang bergerak, lahirlah Rasulullah. Di ketika Nabi lahir, bintang bergerak. Kemudian kaum Nabi Isa dihabarkan kitab Injil, pohon kurma yang karing apabila dia badaun, itu tandanya Nabi Muhammad lahir. Sekalinya di ketika Rasul lahir malam itu, kurma itu bukan lagi bertambah daun, babuah. Badaun babuah. Lahir Nabi kita. Di antaranya pulang ada sumur yang karing di ketika Nabi lahir akan keluar banyunya, airnya. Nabi lahir, babanyu keluar. Nah, inilah rahmat. Rahmatan lil alamin. Para hadirin rahimakumullah. Rasulullah itu dilahirakan sidin kada sugih. Nabi itu miskin sidin. Kamiskinan sidin itu kada mamutus asakan harapan sidin. Di dalam pepatah Arab mengatakan, ya kah? Apa sini? Nah, sini, sini, sini. Laisa miskin man lahu amwalu, walakin miskin man laisa lahu amalu. Urang miskin tu bukannya kada baharta, urang miskin tu kada kulir baamal. Abu Bakar Siddiq mengatakan, apabila urang tu mati tidak ada amal kebaikannya, masuk ke alam kubur, bagaikan urang ditendang, dikeluar daripada kapal, masuk ke dalam laut, tidak ada perahu dan pelampung. Itulah urang kada baamal. Hayam mang, hayam. Miskin tah. Jadi miskin tu urang nang kada baamal, miskin ngarannya. Nah, itu. Kemiskinan Nabi tidak membuat Nabi patah semangat. Nabi berjuang sampai sukses. Nabi pun umur 12 tahun umpat badagang lawan marah sidin ke negeri sana, jauh luar negeri. Kenapa? Untuk supaya mamarina ini jangan, artinya umpat mamarina badagang. Nah, itu. Dan Rasulullah di ketika itu sidin melihara kambing, tidak ada nabi-nabi kecuali mereka sebagai nabi itu adalah melihara kambing. Kambing tu lah biar. Melihara kambing lah. Kambing tu bila diburu hirainya. Ya lah, bila kita berdiri apa hirainya lah. Di kita di muka apa? Ini udah deh. Maka kambing itu bila kada mau, bila guring kada ada, bawa di dalamnya tu apa? Karapin, amuk. Nah. Jadi masyarakat ini bagaikan kambing uyuhnya. Coba kita di balai badahulu. Bang, Allah Akbar, Allah Akbar. Bih, siapa ianya habang hujan. Kita lambat pulang ka balai, sarik pulang. Mungkin itu jangan ka balai, kan jadi sama kambing. Maaf lah, ini kada ada sini, sini bagus barataan. Jadi latihan Nabi itu kanapa jadi disuruh melihara kambing? Karena memimpin masyarakat itu lebih sulit daripada orang gaduh kambing. Kambing itu pakannya selesai, tapi masyarakat nih babilok-bilok, bilok-bilok, ngalih. Sikung ini, sikung ini. Makanya jangan umpat kambing, jangan umpat kambing tumbur. Kawan lah, kambing tumbur. Maka kambing boleh bukah tahan kita, tawing ya. Lah hadirin, mudahan kita selamat barataan. Nah, kemudian Rasulullah itu dilahirkan sidin, ya kah? Yatim. Nah, yatim tuh. Yatim sidin. Kemudian setelah yatim Nabi kita itu, imbah yatim 6 tahun meninggal pulang mama sidin, yatim piatu. Man laisa abu, laisal yatim man laisa um wa abu, walakin yatimu man laisa ilmu wal adabu. Ngarannya bukanlah yatim urang nang kada bisi uma lawan abah, akan tetapi urang yatim bila kada bailmu dan baadab. Coba lihati. Lihati, bila kada bailmu baadab, baguslah. Walau anak yatim bagus, baadab, bailmu, masih dibilang masyarakat. Bila kita hidup dalam dunia kada baadab, kada bailmu, nah itu tak ada harganya kita. Bagaikan anak yatim. Rasulullah dikatakan yatim piatu, umpat marina sidin Abu Thalib. Ranai Muhammad pun kambing ini jar. Makan urang kada, Nabi ranai sidin. Malam ini mah kita, oi, makan urang kada, ranai lah, oi. Ayo ambil. Rasulullah ranai makanan, Nabi tu ranai kada pernah ranai Rasulullah. Nah, lah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Nah, kadang Allah mengisahkan, mengatakan lah. Ya. Nah, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di ketika Rasulullah parak 25 tahun. Parak 25 tahun Nabi kita, kan Nabi miskin tadi, yatim pulang. Abu Thalib ni handak mawinakan nih. Jadi jar Atikah, kayapa kita Muhammad ini? Ulahnya sudah ganal jua, ya kan? Nah, ini handak dikawinakan nih, kayapa? Duit kada bisi. Ujar sudah kita umpat Khadijah haja, kena madahkan lah. Kita ke wahai Khadijah, oh, ada nih kemanakanku Muhammad, handak umpat ikam kayapa? Ayu jar Khadijah bos nih. Nah, ya kan? Lalu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam badagang ke negeri Syam itu. Di ketika Rasulullah tengah jalan, Nabi kita menangis taganang mama abah sidin, malaikat manangis lagi. Nah, malaikat-malaikat manangis karena maras lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya umat Muhammad, wahai umat Rasulullah, malaikat-malaikat manangis karena maras lawan Muhammad, kenapa kita kada manangis akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ujar Guru Songol ada tu syairnya. Li fil madinati ahbabun idza nazaru ilayya wallat umumi wanzala lissaqamu. Ya kalo? Itu. Artinya di Madinah tu kekasih bila maitihi aku ampih garing. Li fil madinati ahbabun idza nazaru ilayya wallat umumi wanzala lil kadaru. Amun sidin cengang di Madinah nitu, ampih aku uyuh awak. Nah, ujar Habib Ali kata, idza maridtu fakana dzikru bur'an li illati. Aku ni garing bila tabaca kasidah, tabaca Rasulullah, ingat Nabi Muhammad, ampih garing. Nah, iya lah. Ya apa kita lain kisah pantun lah. Kucing kurus madiri papan. Imbah di papan di kayu jati, awak kurus bukan tak makan, tapi taganang sisimat wasi. Nah. Saikit bagawi aja lah. Mudahan kita surga barataan. Jadi Rasulullah bajalan, nah, Allah Ta'ala maras, lalu Nabi kita dilindungi dengan awan putih sampai ke kota sana, negeri Syam situ. Jadi waktu itu si Rahib ni melihat nih awan putih. Nah, bajalan, berarti sini ada Nabi akhir zaman. Nah, dihiau, ya sini, parumahan, naikan ke rumah ulun. Rumahnya tu rumah ibadat sidin. Tapi awan kada bajalan, Nabi kita tinggal, Nabi kita tinggal dulu. Karena kita, Nabi itu Al-Amin, urang nang sangat dipercaya Allah. Jadi jar Rahib, adakah batinggal situ? Ada ai tuh. Ya kah, urangnya tuh Al-Amin, menjagakan dagangan kami. Nah, Rasulullah, lalu Rahib turun, melihat Nabi, Rahib turun, Nabi kita badiri sama. Lalu ngaran siapa ngaran pian? Ya Nabi Muhammad. Urang mana pun? Urang Quraisy, mana Arab. Lalu ai melihatnya Rahib minandu. Ujar rahib, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah. Aku yakin engkau nabi akhir zaman." Banyak, aku berislam. Balum Nabi angkat jadi rasul lagi. Hen, pinandu. Karena orang Yahudi itu pinandu banar lawan Nabi Muhammad, labih pinandu surang anak lawan umanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi kah sapalih baiman, sapalih kada. Nang sarik-sarik, inya nang kada-kada jua. Nah, setelah Nabi baujung, sudah bajualan, bajalan-jalan kaya kita jua. Ya kalo? Bajalan di kampung urang nih, payu dagangan, bajalan kada? Mau cuci napa? Cuci mata. Lain pian, lain lah. Artinya mau melihat ke kampung urang, bajalan Rasulullah, Abu Bakar Siddiq lawan sabutingnya Ikrimah lawan Nabi kita bajalan, tanaik ka musallanya buhan Yahudi. Pada itu hari Yahudi, hari Yahudi. Ya, tika Nabi naik kan, guguran nih lampu, tak, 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 kan gugur lampu. Lampu Yahudi guguran, maka barantai nintu. Nah, jar Yahudi, nah, bulan kiamat kanapa nih? Allahumma shalli ala Muhammad. Lalu ditakuni ulamanya, ditakuni, napa nini? Inggih, selamat lagi. Nah, akhirnya lalu napa tadi? Ditakuni kanapa gini hasilnya? Jadi jar sidin, itu adalah ujar ulama Yahudi, mungkin Nabi Muhammad ada di sini. Cari, no, berarti kita bunuh. Nah, sariknya. Yahudi nang sarik nih. Nang ngaran itu bukahan, bulikanlah Nabi kita Maisarah, Abu Bakar dan Rasulullah sallam. Para hadirin rahimakumullah. Nah, tarus kita lah kisahnya. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya kah, bakawin lalu jadi nabi, diangkat rasul, kemudian terus sampai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjelang wafat sidin. Di ketika Rasulullah wafat itu, Siti Aisyah menangis. Ujar Siti Aisyah, ujar Anas bin Malik, di ketika Rasulullah wafat, aku lalu dengan kamar Siti Aisyah. Aisyah menangis. Nangis Siti Aisyah. Lalu Aisyah berkata bagi tangisannya, "Ya man lam yabis harir, wahai orang yang tak pernah memakai sutra." Nabi kada pernah memakai sutra. Aisyah menangis. "Walam yanam ala firasil wasir, wahai orang yang tidak pernah tidur atas hamparan yang empuk." Tikar Nabi itu ayaman kurma. Dan Nabi bangun babakas belakang sidin. Ini Rasulullah. Sampai Umar manangis lawan Rasulullah, maras. Umar maras. Kenapa Nabi bangun belakang sidin babakas? Ada kita alhamdulillah nyaman guring. "Wa ya man kharaja minad dunya wa lam yasbaq batnuhu min khabis sa'ir," ujar Siti Aisyah. Wahai orang yang keluar dari dunia, tidak pernah kenyang oleh parutnya daripada roti nang nyaman. Coba Nabi kita, Rasulullah itu, sidin, parut sidin diganjal lawan batu. Lagi batu parut sidin, lapar artinya. Tapi jaka Nabi handak, ya kan? Ini Aisyah, pernah suatu hari Aisyah menjaga parut Rasulullah di ketika Nabi garing. Nah, kimpis parut Nabi. Waktu Nabi meninggal itu lah, baju perang Nabi tasanda orang Yahudi. Itu sesuai doa Nabi, "Allahumma ihsina, Allah ahyina miskinan wa tawafani ahyina miskinan wa amitni miskinan." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wahai ujar Aisyah, wahai orang keluar daripada dunia kada pernah kenyang parutnya daripada roti sa'ir. Ya makhtara sir ala sariri. Wahai orang meulah tikar ayaman kurma daripada ranjang nang empuk. Nah, nyaman pang guring tu baranjang. Nabi kada baranjang guring, tikar haja. Abah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ikam bayangakan lah, kita dah handak guring di higa bayangkan Rasulullah guring tikar, ikam asa manangis. Coba kan ya malam ini nah, coba kan bayangakan. Umanya jangan haut malam ini banget lah. Nah, ayo gaya. Bayangkan Rasulullah tu nah guring di higa kita, pakai tikar barabahan sidin manangis kamar Allah manangis. Ikam nyamannya guring di tikar nang nyaman, Rasulullah guring di tikar kaya apa mimpi Rasulullah. Nah, nangis lah. Nangis nah, nangis tuha ya. Nangis tuh, tapi nangis tuh jangan dilihatakan orang. Orang melihat napa jar nangis nih. Jar nang murah hanyar kawin tu kam takuni orang tuh. Napa kah nangis? Taingat mantan jar. Nah. Aham. Iya kalo? salah paham. Coba kan ya. Tuh, sedangkan nah, tabayang Rasulullah guring nang tadi nangis tuh. Ini ngarannya, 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 ngarannya. Mahadirakan Rasulullah dengan sifat-sifat sidin. Ada mahadirakan Nabi itu lawan anggota tubuh sidin, ada lawan sifat sidin, macam-macam tuh. Baca salawat, bah. Sakali basalawat ikam mahadir Rasulullah, ganal pahalanya. La yaqsau ilallah, nang pahala Allah aja. Kaya ulun bajikir jua, la ilaha illallah, tapi hatinya karam lawan Tuhan. La ya'lamu ilallah, tahunya Allah aja pahalanya. Sama urang basalawat, karam lawan Nabi Muhammad, nang tahu pahalanya Allah aja. Habis. Hadirakan hati antum lawan. Nah, kaya apa caranya? Mengenang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Itu pahabisan dah. Wahai orang yang kanapa dah guring. La ya man yanamil lail min khaufis sa'ir, ya man lam yanam bil laili min khaufis sa'ir. Wahai Muhammad, jar Siti Aisyah manangis, orang yang kada guring nyenyak takutan lawan neraka. Allah, Nabi takutan neraka. Min khaufis sa'ir. Hen, ya ada semua. Ayo kam, ngini nah diingatakan kita Nabi, Allah, kasihan Rasulullah. Nah, inilah gunanya kita memperingati, ya kah, lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar kita mengingatakan, mengenang bagaimana kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masuk ke pikiran utak kita, agar kita itu artinya mengenang Nabi, masuk ke hati kita, terbayang-bayang, nah, bisa kita mimpi lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dapat disampaikan. Salah hilaf ampun dan maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.